Mae'n testyn o'r Salmau, Salm 32 a'r 7fed adnod. Salm 32 adnod 7. Ti ydwyd loches i mi, cedwi fi rhag ing, amgylchynu fi a chaniadau ymwared. Tybed beth yw cyflwr eich enaid chi sydd yma, neu falle chi sydd yn gwrando ar y we. Yn sicr fe all amrywiaeth eang o bobl fod yn gwrando. Mae hwnna'n heb unrhyw amheuaeth o rhai fydd yn gwrando am wahaniaeth y fydd rhwng pob un. Pob un wedi dod â'i personoliaethau amrywiol, ond hefyd pob un wedi dod ag amryw o ofnau a phryderon a phethau sydd yn pwyso arnynt a physurdeb bywyd. Ac fod yna gymaint o amrywiaeth a gymaint o wahaniaeth ym mhob un ohono ni, i ni'n gwybod un peth o'r ysgrythyr bod mae dim ond dau fath o berson sydd, sef y sawl sydd yn credu yr Efengyl a'r sawl nad ydynt yn credu yr Efengyl. Wrth gwrs, mi fydde y byd yn dadlau a cryfyddau eraill yn dadlau pob math o bethau. Ond yn ôl safle'r ysgrythyr a safle'r Beibl, a ble ni'n sefyll, dyna yw'r gwahanol garfannau sydd. Chi'n credu neu ddim yn credu. Mae'r Beibl yn pwysleisio hyn drwy gydol ar amser o dechrau hyd at y diwedd. Gewch chi ddim unrhyw grwpiau ychwanegol. Dyna beth fydd o Genesis hyd at datguddiad. Ond wrth gwrs, o fewn y grwpiau hynny, fe all na fod amrywiaeth. Mae'r credinwyr, gewch chi amrywiaeth mawr yn yr hyn sydd yn wir amdano nhw. A rhai sydd yn cwestiynu ac yn amau ac yn gwrthwynebu'r Efengyl, rhai nad ydynt yn credu, fe geir amrywiaeth o'r un anghrediniaeth, yr un yw'r anghrediniaeth, ond fe geir amrywiaeth yn y ffordd mae'n dangos ei hun. Fe all rhai anghredinwyr fod yn ceisio. Maen nhw dal yn anghredinwyr, does dim cwestiwn am hynny. Fe all rhai fod heb unrhyw ddiddordeb o gwbl yn yr Efengyl. Rhai'n ceisio, rhai heb unrhyw ddiddordeb, ac yna gewch chi amrywiaeth mawr yn y canol. Ceir rhai sydd yn falch iawn yn honni bod yn ddigon cryf i wynebu unrhyw argyfwng o mae bywyd yn taflu tuag atynt. Nad oes angen cymorth arnynt ar gyfer unrhyw beth, ac yn sicr, does dim angen y lloches y cyfeirir ato yn y salm yma. Ac ni'n aml yn clywed hynny. O'n i'n arfer clywed hyn tra yn y coleg. Dwi dal wedi clywed hyn, falle gymaint, ond o'n i'n clywed falle achos o'ch chi'n gweld lot o bobl yn hoffi trafod a dadlau gyda chi. Ac o'n nhw wastad yn gwneud hwyl am y Cristion. Ac yn dweud bod angen i ni bwyso ar rhywbeth. A dyna pam yr oedden ni yn Gristnogion. Bod angen i ni guddio tu ôl i grefydd. Dyna beth oedd rhai oedd yn mynd i'r dafarn ac yn meddwi'n gaib ac yn anfoesol ac yn ei pob math o bethau. Yr hyn byddai'r Beibl yn dweud oedd yn bechod yr symptomau hynny o'r pechadur ac yn gwneud hwyl am ben rhai ohono ni. Doedd ddim yn ymuno yn y math yna beth ac yn dweud ac yn sicr pan o'n nhw'n gwybod bod ni'n Gristnogion ac yn dweud mae gwan oedden ni ac ein bod ni'n gorfod cael rhywbeth i bwyso arno. Ac yr unig beth o'ch chi'n gallu dweud wrthyn nhw, i chi'n berffaith gywir. Mi roedden ni'n wan. Mi roedd angen i ni bwyso rhywbeth. Ond am ffyliaid o'r mwyaf oedden nhw, yn meddwl eu bod nhw'n gallu byw bywyd ar y ddaear heb bwyso ar unrhyw beth, ond yn sicr wrth wynebu treialon ysbrydol a thragwyddol ac wrth wynebu'r oriau olaf, y munudau olaf, yr eiliadau olaf, ac yna wrth groesi'r afon o fyd amser i dragwyddoldeb, ac eu bod nhw yn meddwl nad oes angen i ni guddio tu nôl unrhyw beth, nad oes angen i ni bwyso ar unrhyw beth pan i ni'n gwynebu'r treialon o'r mwyaf am ffyliaid. Sawl un fydd yn uffern ac yn golledigaeth tragwyddol fydd yn cofio gwneud hwyl am ben Cristnogion bod angen iddyn nhw guddio a phwyso ar Grist ac ar grefydd. A dyna lle roedden nhw mor hyderus ac yn ei niferoedd mawr
A fi gallu gweld nhw nawr yn enwedig amser coleg, fi gallu mynd nôl i'r amser, a chi gallu gweld nhw tua 7 o'r gloch, yn mynd yn ei grwpiau mawr, yn ei anfoesoldeb, ac yn rhegi, ac yn mwynhau, ac yn chwerthin o'n erbyn 11 o'r gloch yn nos, pan oedd y dafarn yn cael, doedden nhw ddim mor syth yn ei cerddediad, ond yn fwy uchel eu cloch, ac os oedden ni'n digwydd cerdded heibio ar y pryd, mi fydden nhw'n cael y fath hwyl, ac yn meddwl, drychwch ar hain, maen nhw yn mor wan, maen nhw mor ofnus, maen nhw'n gorfod cuddio tu nôl yr arglwydd Iesu Grist. A mi fydden ni'n siŵr o fod yn gallu dweud, wel, wrth gwrs bod ni. Am ffyliaid i feddwl gallwch chi wynebu bywyd a thragwyddoldeb heb gwneud y fath beth. Mae meddwl am wynebu Duw fel barnwr. Mae rai bod ni gyd wedi wneud wedi wneud rhyw gamgymeriad yn y gweithle. A mae'r neges yn dod lan i weld yr un sydd yn bennaeth o'r gwaith, a chi wedi wneud camgymeriad, chi wedi anghofio neu rhywbeth, a mae yna rhyw gryndod yn does. Cofio stafell athrawon, ac pan oedd yr hen fath o ffôn, oedd yna rhyw buzzer. A fi oedd fel arfer yn cael yng ngalw lan, bob tro, oedd y buzzer yn canu. Ac oedd y sgwrs yn stopio, ac oedd y neges yn dod i un ohono ni fynd lan. Ac oedd y cerddediad lan, lawr yr hodfa, lan y grisiau, dwi'n cofio lawr hodfa arall ac yn meddwl, be dwi wedi wneud nawr? Be dwi wedi anghofio? Ac yna fydde'r atgof yn dod nôl a meddwl, dwi'n mewn trwbl nawr, mae yna rhyw riant falle wedi cwyno bod fi wedi anghofio am fo'n llyfr darllen gartre, neu rhywbeth fel a fi yna rhyw, a mae'r galon yn curo. Ond dwi'n am byd, nag yw. Doedd gen i ddim byd i guddio tu nôl fyna, oedd rhaid fi dderbyn e, ond chi'n gwybod beth, mae'n meddwl am sefyll o flaen Duw, sydd yn gweld popeth. Mae'n gwybod am bob pechod dwi wedi wneud. Mae'n gwybod am bob peth hyll dwi wedi ddweud. Mae'n gwybod am bob breuddwyd sydd yn anheilw. Mae'n gwybod am bopeth. Mae'n gwybod am y cyfan. A mae'r pentwr yna. A mae rhaid i fi sefyll o'i flaen a fod yn atebol am bob un. Mae rhaid i fi fod yn atebol am y ffaith fy mod i'n bechadur. A mae rhaid i fi fod yn atebol am y ffaith fy mod i wedi pechu. Ac am bentwr o bechod sydd yna. Ac am difrifoldeb y peth. Ac ofo sefyll o flaen yr un sydd yn llwyr berffaith. A fe fyddai'n atebol am bob un. Nawr ten, ydych chi'n meddwl gallwch chi sefyll o'i flaen e? Mae'r salmydd yn gwybod pa le i droi. Mae e'n gwybod. Ti ydwyd loches i mi, cedwi fi rhaging, amgylchynu fi a chaniadau ymwared. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y cyddfan sydd yn ddiwerth. Yn ail, y cyddfan sydd yn dragwyddol. Ac yn olaf, beth yw'ch cyddfan chi? Wel, yn gyntaf, y cyddfan diwerth. Mae yna ceir gymaint o amgylchiadau yn ystod bywyd. Pan fod angen cyddfan, ond oes yna, lle mae angen rhywle i guddio, lloches i fod yn saff. Yn sicr, yn yr ystyr pan i chi'n gwynebu y tywydd, a mae yna rhyw dywydd garw. Ac wrth gwrs, dibynnu ble i chi, os fysych chi allan ar y môr neu ar ben y mynydd, dychmygwch chi os ych chi'n cael eich dal. Dwi'n aml iawn yn sôn am y rhaglen sydd yn cyfeirio rhai sydd yn mynd allan ar y môr ac ar y byrddau yma chi'n gallu padlo ac yn mwynhau eich hun. Ac yna mae pob un ohonyn nhw'n dweud, mae pob un yn dweud. O fewn 60 eiliad munud i 2 funud, maen nhw'n dechrau sylweddoli dyn nhw ddim yn gallu dod nôl, achos bod y gwynt wedi troi. Ac yna o fewn 5 munud, maen nhw tua kilometr i 2 kilometr allan yn y môr. Ac oni bai am rywun o'r teulu oedd wedi gweld nhw ac wedi sylwi wedi galw am help, mi fydden nhw allan yn y ganol y môr am yr gwynt lle mae yn fwy agored, am yr tonnau yn mynd lan ac maen nhw'n cael eu chwythu. Ac yna maen nhw'n gofod gafael ar y peth yma a does dim lloches. A dwi wastad yn meddwl am lle fwyaf erchyll oll. Mae'r mynydd yn ddigon gwael, ond allai ddim dychmygu unrhyw le gwaith na fod yng nghanol y môr, pan mae'r gwynt yn dod a mae'r tywydd yn troi mor gloi. A does dim cyddfan.
Does dim unrhyw le i guddio ti'n ôl mwyn cael gwynt i aros ac i daro yn erbyn nhw graig. Does dim. Ond ar y mynydd, os yw'n lle agored, mae'n lle erchill yn diwy. A mae'r eira'n dod lawr, a mae'r oer fel yn taro. A chi'n chwilio am loches, a chi'n gobeithio bod rhywun wedi rhoi rhyw shed rhywle ar y mynydd. Ond does dim. Ac mae yna rhywun wedi brifo'i coes ac falle yn aros am help. Ond maen nhw'n oeri ac maen nhw'n oeri ac yn sydyn iawn. Fe allai fynd o fod yn sal i fod wedi marw cyn i chi dod rhwng. Mae angen lloches. Nawr, mae'n hawdd i ni ddeall hwnna. Mae'n darlun mor hwydd i ni ddeall. Neu falle rhyfel. Allai ddim dychmygu. Mae meddwl am fod mewn rhyfel am beth erchill. Dwi ddim yn gallu dychmygu beth oedd e fel i'r rheini. Oedd yn dod mas o'r llongau. Ac yn neidio mewn i'r môr ac yn gwynebu gynnau o bob cyfeiriad yn ei saethu nhw lawr a nhw'n gwybod bod e'n mynd i ddigwydd. Doedd dim cyddfan iddyn nhw. Wrth nhw lanio ar y treithau yn Ffrainc, doedd dim cyddfan. Allai ddim dychmygu beth oedd yn mynd trwy meddwl y dynion yna. Oedd yn gwybod o fewn 5 eiliad fyddai wedi marw. Does dim unrhyw beth ar y traeth. Bydden nhw wedi cael eu lladd, doedd dim lloches. Yr unig lloches oedd ganddyn nhw oedd y gobaith a fydd sawl degau o filoedd o bobl wedi cael eu lladd a dim digon o bwledi dyn nhw i ladd chi. Nes bod chi wedi cyrraedd y clogwyn a cuddio ti'n o'r graig. Byddech chi ddim eisiau rhywbeth simsan. Petai rwy'n di rhoi rhyw babell lan ar y traeth pan nhw'n glanio yn Normandy. Rhyw babell, a chi'n cuddio fyna meddwl, na nhw ddim yn gweld i ti'n ôl y babell. Dim gobeith ych chi. Mi fydde'r bwledi'n dod ac yn mynd syth trwy'r babell ac yn lladd pwy bynnag oedd yn cuddio ti'n ôl. Mae e mor simsan. Dyma beth sydd yn rhyfedd iawn, ond dyw e'n rhyfedd. Mae e mor rhyfedd pan mae'n dod i faterion yr enaid, dyna yn union a wna pobl. Dyna'r union beth mae pobl yn neud pan mae'n dod i'r enaid. Mae fel rhywun mynd mas ar rhyw fwrdd padlo, a mae yna storm garw iawn, a maen nhw'n mynd mas yn gwybod bod yna storm i ganol y môr, am ffyliaid. Neu rhywun yn mynd lan i'r mynydd, yn ei siorts a'i Crist ti, a rhyw sgidiau bach simsan tu hwnt, a heb ddiod na dim byd, a dim byd i gadw nhw'n gynnes, a'n ganol geiaf a'r eira'n dod lawr, yn gwybod doedd am ffyliaid, mae e fel hwnna, mae'n waith. Dyna beth, mae mwyafrif o bobl, i ni'n dod ar eu traws nhw bob dydd, yn ein teuluoedd, yn ein gweithle, yn ein cymdogion, yn y ddinas hon, yn y wlad hon, y mae pobl yn byw eu bywydau heb unrhyw fwriad o gael lloches i fod yn saff. Maen nhw mor falch, maen nhw mor hyderus. Dyna hanes y byd pan daw Trealon, neu pan daw ymwybyddiaeth o dragwyddoldeb ceir ei neidiau yn rhedeg at amryw o guddfannau, falle mae yna rai yn mynd i guddio, ond maen nhw'n chwilio am rhywbeth i helpu nhw. Os nhw'n clywed am salwch, maen nhw'n doctor i roi rhywun newyddion drwg, maen nhw'n chwilio am loches rhywle nawr, maen nhw'n chwilio am y lloches, ond maen nhw'n chwilio am y llefydd fwyaf diwerth allwch chi ddychmygu. Glywes i'n ddiweddar bod cerddoriaeth oedd y lloches i helpu rhywun trwy un o trealon mwyaf. A falle bod yn help. Mae cerddoriaeth yn gallu bod yn hyfryd yn diwedd. Alla dweud hyn wrthych chi, does dim unrhyw tiwn ar biano neu ar unrhyw offeryn yn mynd i fod o unrhyw werth i chi pan ych chi'n croesi o fyd amser i dragwyddoldeb. Dwi ddim yn mynd i gweithio. Falle bydd yn eich chi teimlo well ar y pryd. Falle bod yn mynd i fod yn lesol am y dydd, neu'r wythnos, neu'r mis, ond dwi ddim yn mynd i fod unrhyw werth i dragwyddoldeb.
Ceir llawer yn rhedeg at grefydd efallai, a perswadio ei hunan bod eu hymdrechion nhw'n dda. Mae yna lot, dim llawer, falle mae yna nifer yn mynd pan maen nhw'n clywed rhywbeth, mae yna rhyw dreialon mawr, ac maen nhw yn troi at yr eglwys neu grefydd o ryw fath. Erbyn hyn, mae e'n bob math o grefyddau, ac mae'n neud nhw deimlo'n iawn dros dro. Falle'n helpu am gyfnod, ond allan ni ddweud hyn, mae e mor simsan, dwi ddim yn mynd i wynebu treialon tragwyddoldeb yn sicr i chi. Dwi ddim yn mynd i o lawer o werth, ond mae yna rhai yn meddwl mae bod yn brysur o fewn yr eglwys a helpu'r tlawd, a helpu cymdeithas, a neu pob math o bethau, maen nhw'n meddwl mae dyna bydd o werth. Ac yn sicr, os maen nhw'n gallu pentyrru gweithredoedd da, bydd hwnna'n neud nhw deimlo'n well. Achos os oes na Dduw, maen nhw'n dweud, ac os ydy Dduw yn disgwyl i chi fod yn bobl dda, yna, os na i gael pentwr o weithredoedd da, yna fe fydd Dduw yn fodlon. Na, be mae hwnna'n dangos i ni, does dim unrhyw dealltwriaeth gan rhain o bechod. Ond mae'n meddwl am guddio tu nôl y gyfraith a chadw'r gyfraith. Ond nid yw yn beth mor beryglus, peth simsan yw'r gyfraith os ych chi'n defnyddio fe fel cuddfan. Does dim lloches yn y gyfraith. Does dim lloches mewn gweithredoedd da. Os ydyn ni am guddio o farn Duw ac o'i gondemniad, peidiwch â chuddio o bob peth tu ôl y gyfraith. Fe fydd yn syrthio i'r llawr yn syth. Fe fydd y gyfraith yn neud mwy na hynny. Fe fydd yn datgan mae pechaduriaid i chi. A fydd y gyfraith yn dweud, peidiwch cuddio tu ôl i fi, achos mae'r guddfan yma yn mynnu perffeithrwydd. Os ych chi am guddio tu nôl crefydd a gweithredoedd da, yna fe fydd y gyfraith yn dweud oedd chi gwastraff amser yw hwn, achos mae e'n mynd i'ch condemnio chi. Cyn i chi ddod yn agos ato fe, mae'n i'ch condemnio chi. Emyn fyddwn ni'n canu ar ddiwedd yr oedfa. Gyndewch ar hwn, o fy Iesu bendigedig. Unig gwmni fenaid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesg i'r lan. Ond nid yw'na lot yn well. Yr rhai meddwl bod caneuon, cerddoriaeth, chwaraeon, gwleidyddiaeth, be bynnag yw e, yn mynd i leddfu a helpu. Ond fan hyn mae'n dweud, ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesg i'r lan. A thram teflir yma ac acw, ar anwadal donau'r byd, cymorth ro i ddal fy ngafael, yn o ti sy'r un o hi. Dyna'r guddfan, dyna'r loches, ond mae'r byd yn mynd am bethau gwbl diwerth, sydd ddim yn mynd i weithio. Mae'n mynd ymlaen, rhof yn rhoed y fan a fynwyf, ar sigledig bethau'r byd. Ysgwyd mai y tir o danaf, darnau'n cwympo i lawr o hyd. Ond dyna be mae'r byd yn neud. Dyna be mae sawl un sy'n profesu fod yn Gristion yn neud. Yn pwyso ar sigledig bethau'r byd. Ond os caf yn rhoed i sengi yn y dymysl fawr am chwith, ar dragwyddol graig yr oesod, dyna fan na sigla byth. O fe fydd yr rhai yn chwerthin am ein pennau ni. Rhai oedd yn dweud bod nhw mor gryf. Yn gallu delio â bywyd a threialon. Dydyn nhw ddim. Ond hyd yn oed os maen nhw'n llwyddo twyllo pobl bod nhw wedi ymdopi â bywyd, fydd dim gobeith ymdopi â thragwyddoldeb. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli'r rheini, y prynhawn, ond dyna'n wir. Mae hwnna'n digwydd, fall pobl troi'n erbyn chi, ond allai hefyd bod nhw wedi marw, wedi mynd. Mae'n mynd, ond dwi'n meddwl nôl am fy magwraeth i, fel adeg y bore. Mae wedi mynd, mae wedi hen fynd. Mae'n teimlo fel y bore prynhawn a nos, a nawr dwi wedi cyrraedd y nos. Lle ath y bore a'r prynhawn, dwi ddim yn gwybod, a mae wedi cyrraedd y nos. Mae'r diwedd yn agosau, dwi ddim yn mynd i fod yn hir i fi, ac os o'ch chi'n pwyso ar eich teulu, dwi ddim yn mynd i gallu mynd â chi dragwyddoldeb ta beth, ond dwi ddim yn rhywbeth gallwch chi bwyso arno. Pa bynnag mor neis ydyn nhw mor garedig nhw, fydden nhw'n gyda chi am beth. Pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Sawl un ohono ni sy'n chyfeillion sydd yn mynd o dros blynyddoedd. Siwr o fod bod chi wedi colli cyswllt ar nifer nhw, a nifer wedi troi cefn arno chi ers blynyddoedd. Chi gallu pwyso ar ffrindiau. Sawl ffrind allwch chi bwyso arno. Maen nhw'n bryn iawn, ond dyn nhw. Pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn, pwyso ar hawdd fyd,
hwnnw'n siglo. Ond nid yna beth mae lot yn pwyso arno yw hawdd y fyd. Cyn bellaf fod popeth yn iawn, dwi'n ddigon hapus o myd, ond dwi ddim yn para fel yna gywe. Pwyso ar hawddfyd hwnnw'n siglo, profi'n fian newid byd. A dyma'r ateb, bob tro, dyma'r unig ateb, pwyso ar Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Does dim byd arall mewn bywyd wedi profi yn rhoi y cysur, y diogelwch, y sicrwydd yn ystod taith bywyd mewn i dragwyddoldeb. Does dim byd arall yn gallu dod yn agos. Dyw teulu ddim, dyw cyfeillon ddim, dyw hawddfyd ddim. Chi methu cuddio tu ôl y gyfraith, chi methu cuddio tu ôl cerddoriaeth, chi ddim yn gallu cuddio tu ôl unrhyw beth. Does dim byd yn ddigonol. Mae rhaid i chi bwyso tu ôl Crist. Felly symudwn ni ymlaen at y cyddfan tragwyddo pan mae'r ysbryd glân ar waith, ar yr enaid a'n brofiad. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando wedi profi hyn. Falle rhywun nawr am y tro cyntaf yn mynd trwy'r broses. A dyma beth ni'n gallu dweud am hyn, yn aml iawn, dyw e ddim yn brofiad pleserus. Cyn dod yn Gristion, dyw e ddim yn brofiad pleserus. Pan ych chi'n dod i weld, nad yw teulu, nad yw ffrindiau, nad yw hawddfyd, nad yw'r gyfraith, nad yw crefydd, nad yw iechyd, nad yw dim un o'n nhw yn llwyddo. A pan ych chi'n dod i sylweddoli, dydyn nhw ddim yn llwyddo, dyw e ddim yn neis. Pan chi dod i sylweddoli bod yr ymdrechion chi wedi rhoi i fod yn dda ddim yn gweithio, dyw e ddim yn brofiad pleserus iawn. Ac yna, pan mae'n troi i fod yn fwy yna, pan chi'n dod i weld, dyw'r rheina ddim fawr o werth i fi, ond hefyd, mae gymaint o atebolrwydd, pan ni'n dod i weld reality pechod ac yr hyn sydd yn fy ngwynebu fi barn Duw, mae'n brofiad erchyll, mae'n brofiad sy'n brifo. A falle ar y cychwyn yn ceisio anwybyddu'r boi yn y gwactau. A no 3, tra o tewais, heneiddiodd fesgyn gan fy rhiad ar hyd y dydd. Mae rhyw fath o cuddio, anwybyddu. Falle bod yna rhai yn dod i sylweddoli, dyw'r pethau yma ddim o lawer o werth, ond nawr ych chi ddim yn gwybod pa le i droi, ond ych chi'n claddu pen yn y tywod. Chi'n anwybyddu'r boen, cario ymlaen, trial eich gorau, chwilio am beth eraill, chwilio am beth yn y byd i helpu. Falle rhai yn mynd at yr efengil ac yna, falle efengil sy'n llawer fwy ysgafn. Ni chi ddim yn licio'r efengil sy'n cael ei choeddi, ac mae'n llawer yn troi yn dydyn nhw at yr efengil ysgafnach, ac mae yna hen ddigon o reini o gwmpas. Gwaen nhw, os ydyn nhw'n twyllo. Mae gwaen ni fan hyn, os ydyn ni'n twyllo pobl i feddwl i bod nhw'n Gristnogion pan nad ydyn nhw. Os ydyn ni'n neud i bobl feddwl bod nhw'n gallu cuddio tu nôl crefydd neu broffes. Ond am lefydd sydd na draws y wlad, yr adloniant sy'n mynd oed fawn, ac yn gwneud i'r rhai sy'n dod i'r oed fawn deimlo fod popeth yn iawn. I'ch chi'n gallu clapio'ch dwylo'n dda iawn. Chi'n gallu dawnsio mor hyfryd. Chi'n wych yn arwen yr addoliad. Ac mae popeth mor dda. Ac maen nhw'n teimlo mor hyfryd, mor hyderus am ei hunan. A mae'r crefydd sydd gan nhw, mae'n caniatáu iddyn nhw guddio am gyfnod. Ond allai ddweud hyn ydych chi, fydd e fawr o werth. Os nad ydyn nhw'n wir yn pwyso'r Grist. Dwi'n gallu sicr dweud chi pan mae'r ysbryd glân ar waith. Mae'n gallu brifo. Mae'n brifo i'r byw. Mae o wir yn brifo. Mae yna ofn yn dod. Mae'r galon yn dechrau curo, fel pan o'ch chi'n mynd i weld y pennaeth. Ond y lot yn waith. Falle bod y pen yn teimlo'n ysgafn, a mae'n dechrau troelli, chi'n dechrau sylweddoli, a chi'n dechrau meddwl, wel, pa le sy'n gen i droi. Dwi wedi cuddio tu nôl hwn a'r llall, a dwi ddim wedi helpu. Adnod 4, canis trymhaodd y law arnaf ddydd a nos, fy urder a droed yn sychder haf,
Mae'r boen yn cynyddu. Pan mae presenoldeb Duw, mae'r pechodau nawr yn dod i gof. Lle chi ddim yn cofio, chi ddim wedi cofio am rai pechodau blynyddoedd, degawdau, ond yn rhywsut neu gilydd, maen nhw'n dod i gof, pechodau plentyndod, neu pechodau'r arddegau, neu pechodau fel oedolyn, ac rhywsut maen nhw'n dod mewn fel un ar ôl y llall, a chi'n cofio nhw, a chi wedi anghofio amdano nhw, ys degawdau, ond rhywsut neu gilydd, maen nhw'n dod nôl. Beth yw hwnna? Yr ysbryd glân yn argyhoeddi o bechod. Yn atgoffa chi. Fe fydde di'n atebol am hwn, a ble ti'n mynd i guddio? Ble sy'n saff pan i ti'n gofod sefyll o flaen Duw, a fydd rhaid pan fydd y pechod yna'n cael ei enwi. A fi dim esgusodi, fi dim cyddfan, fi dim cyfiawnhau, fe fydde di'n gofod sefyll yna, fi dim ateb. Ac yna fi na rhyw gelwyd ti wedi dweud. Falle bod ti wedi dwy'n rhywbeth, na rhyw weithred anfoesol neu beth bynnag, a fydde ti'n sefyll na ger bron Duw, a fi Duw yn atgoffa ti o'r pechod yma, a fydde ti ddim yn gallu cyfynhau'r peth, a fydd mawredd y peth yn dod drostoch chi fel ton. A fydd yr euogrwydd, achos nawr yn rhagweddoldeb, fydd na ddealltwriaeth o beth fydd pechod. Yn uffen fydd y pechadur yn deall beth yw pechod. Maen nhw'n chwerthin am bechod fan hyn. Dwi'n blino, dwi'n clywed trwy'r amser. A beth sy'n drist, mae'r rhaglenni Cymraeg. Mae rhywun dweud, cerwch nawr i cael peint, cwpl o beint a mwynhewch. A maen nhw'n chwerthin fel beth nhw'n neud rhywbeth drwg. Maen nhw'n chwerthin am feddwdod. Mae'n trwy'r amser, mae'ch blaen chi trwy'r amser. So dweud hyn wrthoch chi. Fe fydd pob unigolyn yn sefyll ger bron Duw. A fe fydd pob pechod. A fe fydd y pechadur yn deall pa mor ddifrifol yw pob pechod. A'r holl bentwr o bechod. A fi dim cyddfan ganddoch chi. Fi dim cyddfan. Fi dim dadl dych chi. Fyddwch chi ddim yn dadle. Fydd yr euogrwydd pryd hynny fel mynyddoedd byd. A dyna be mae fel pan mae'r ysbryd glân ar waith. Pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'n atgoffa chi o ddifrifoldeb eich pechod, ac dyma beth sy'n hyfryd. Os ych chi'n cael y profiad yma tra'r y ddear, mae yna obaith ond oes na, achos nawr i chi wedi dod i weld mae'r euogrwydd yna. Ac efallai bod Duw trwy'r ysbryd glân yn anfon yn dod ag amgylchiadau ar eich traws. A mae'r boen yn cynyddu, falle pob math o dreialon. A nawr mae'r ymwybyddiaeth o anobaith. Lle nad oes dim arall gellir eich helpu chi. Chi wedi trio popeth, y cyfeillion a'r teulu, y gwaith, y pleser, y cryfyddau, y ffydd efengyledd. Ond os dim byd yn helpu, mae'r boen yn cynyddu. Daw yr ymwybyddiaeth o ddifrifoldeb pechod. A chi'n gweld mae barn i chi'n heiddi. Ond dyma'r gwahaniaeth i'r un sydd yn sefyll o flaen Duw fel barnwr a'r un sydd yn profi ar gyhoeddiad o bechod mewn oedfa efallai. Neu ble bynnag. Pan mae'r euogrwydd yn dod. Ac yna, i chi'n clywed am yr Iesu. I chi'n clywed bod yna loches, bod yna guddfan wedi drefnu, bod yna le i guddio o felltith o ddeddf. Chi wedi clywed y ddeddf a'r gyfraith yn tyrannu yn eich erbyn chi, ac yn dweud eich bod chi'n euog, ac yn frwnt. Ond yna chi'n clywed bod yna guddfan, bod yr Iesu yn fodlon eich cuddio chi o darannau'r ddeddf. Falle mewn oedfa fel hon, neu rhywle arall. Neu falle trwy ddarllen gair Duw, neu gwrando dystiolaeth Cristion efallai. A mae'r Cristion yn dyrchafu Crist, a cyhoeddir mae Iesu Grist yw'r unig modd gellir cuddio o farn Duw, ac o darannau y gyfraith sydd yn eich condemnio chi. Ac chi'n clywed bod rhywun, neu Pregethodd, neu rhywun yn dweud wrthoch chi, mae Iesu Grist yw'r guddfan. Mae fe yw'r unig le sydd yn ddiogel i'r enaid. Mae fe yw'r lloches, does dim un arall. A mae'r Pregethodd efallai yn dweud wrthoch chi, does dim crefydd arall sydd yn mynd i'ch cuddio chi o farn Duw. Does dim un arall. Ac mae'n dweud wrthoch chi, mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith i chi.
Ac felly cuddiwch tu nôl Iesu Grist. Dyna beth mae'n dweud. Cuddiwch tu nôl yr un sydd wedi cadw'r gyfraith. Ac sawl sydd yn cuddio tu nôl Crist, sawl sydd yn cuddio tu nôl yr un, maen nhw'n clywed bod wedi marw ar y groes a'i fod wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Am le i guddio yw tu nôl croes Iesu Grist. Does dim lle gwell, nag oes? Pan ych chi'n teimlo'n euog am eich pechod, pan ych chi'n gweld bod chi ddim yn gallu cadw'r gyfraith, pan chi'n gweld bod chi ddim yn gallu gwella chi'n ddigon i blesio Duw, ac yna chi'n clywed bod yna un wedi dod ac wedi cadw'r gyfraith ac wedi cymryd y gosb ar y groes, a mae'n dweud, dewch ata fi chi sy'n flinderog a cuddiwch tu nôl fi. Cuddiwch tu nôl Crist ar y groes, cuddiwch fyna achos mae wedi gwneud popeth yn eich lle chi. Does dim condemniad am un pechod i'r rhai sydd yn cuddio tu nôl Iesu Grist. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Mae hwn yn gymaint o helpu Cristion yn diwedd. Cos yn aml mae Satan yn dod ac yn atgoffa'r Cristion o bechodau'r gorffennol. Ac chi'n teimlo, ydw i wedi deall, ydw i wedi cael fy maddau, ac yna chi'n dod, na, mae Crist wedi maddau'r cyfan, mae wedi cadw'r gyfraith yn llwyr, mae wedi cael ei gosbi am bob pechod, ac felly chi'n cuddio tu nôl ei groes ef. Chi'n gwybod, mae'n le chi'n cael eich golchi. Mae'r cuddfan yma yn gwneud popeth i chi. Mae'n cuddio chi o farn Duw. Mae'n cuddio chi o condemniad y gyfraith. Mae'r cuddfan yma ar y groes yn golchi pob staen i ffwrdd, felly bod chi'n wynach na'r eira. Does dim lle gwell i redeg ato na'r lloches yma. Am guddfan. Mae hwnna yn peri bod ni'n gallu byw ein bywyd gyda'r sicrwydd ein bod ni'n saff tu nôl Iesu Grist. Tra bod y byd yn mynd at ei adloniant, a'i meddwdod, a'i partion, a'i harian, a'i cyfoeth, a'i gwyliau, a pob math o bethau, a'i swyddi crand. A maen nhw'n cuddio tu ôl hwnna, dwi ddim yn guddfan, dwi ddim fawr o werth. Mae'n enw deimlo'n hapus am gyfnod byr, ond pan daw gwir treol o'n bywyd, am guddfan, yw cuddio tu nôl Iesu Grist. Does dim, mae'r addewidion ti a dwyd loches i mi cedwi fi rhag ing, am gylchynu fi a chaniadau am wared, am bendydd, ond yn olaf yn drydydd cuddfan, a yw yn guddfan i chi, a ydych chi wedi teimlo llawer arglwydd yn drom. Adnod 4 eto. Cynnes trymhad dy law arnaf, ddydd a nos, fy urder a droed yn sychder haf. Ydych chi'n gallu cofio nôl i'r profiad hynny? Falle yn profi fe nawr gobeithio i rai. Ydych chi wedi tystio i deimlo'r awydd i ddod at Grist, gan mai ef yw eich unig gobeith. Os ydych chi, falle rhywun sy'n gwrando, dwi ddim yn gwybod. Falle dyma'r adnod sydd ar eich cyfer chi. Falle bod chi wedi trio cuddio tu nôl 100,000 o bethau, a dim un yn gweithio. Dim un yn lleddfu'r boen, ond am adnod, gwrandewch ar y 5 adnod. A ddefais fy mhechod wrthyt, am hanwiredd ni chuddiais. Dywedais, cyffesaf yn fy erbyn fy hun fy anwireddau i'r arglwydd. A gwrandewch ar hwn, a thi a fa ddeiaist anwiredd fy mhechod. Dyna'r guddfan. Dyw'r guddfan yma, Iesu Grist, ddim yn mynd i troi rownd atoch chi a dweud, beth wyt ti'n gwneud fan hyn? Does dim un enaid yn mynd i fod yn uffern fydd yn dweud fe ddes i at y guddfan Iesu Grist ac fe nath e fy'n rhoi ffwrdd. Dwi ddim yn mynd i ddigwydd. Mae'n amhosib. Nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Dwi'n gallu torri ar ei addewid. A ddefais ymhechod wrthyt. Am hanwiredd ni chuddiais. Dyna'r broblem. Dyw'r llawer ddim yn addefu pechod nac yn cyffesu unrhyw beth. Am hanwiredd ni chuddiais, dywedais cyffesaf yn ferbyn fy hun fy anwireddau'r arglwydd. A thi a fa ddeiaist anwiredd fy mhechod. Ond dyma'r unig cam allwch chi ei gymryd i ddod at Grist yn edifeiriol, yn cyffesu, i ddod a phwyso a chuddio tu nôl y lloches. Ti wedi'w lloches i mi. Iesu Grist yw'r lloches, dim unrhyw un arall. Cedwi fi rhag ing a am ddiogelwch. Ceir y ddewyd yma bydd yn ein cadw hyd tragwyddoldeb. Ond hefyd, mae'r arddewyd ar hyd taith bywyd hefyd. Dwi ddim yn gallu dychmygu beth yw y fel bellach i rywun sydd ddim yn Gristion i ddeffro yn y bore. Dwi'n gwybod
ni wedi deffro yn y bore pan nad oedden ni'n Gristnogion, ond ar ôl y blynyddoedd, i chi meddwl sut y mae'r anghredadyn yn deffro yn y bore. Mae gen i dychymyg sydd llawer rhy fyw ar y degau. Ond dwi'n gallu dychmygu pob math o bethau gall ddigwydd yn y 24 awr sydd o fy mlaen i. Ond allai ddweud hyn o chi, byddwn ni ddim yn gallu ymdopi os na fyddwn ni'n gwybod o gen i loches a fod Crist yn fy amddiffyn ni. Ac yn sicr pan ddaw yr anadl olaf, dychmygwch camu dragwyddoldeb heb y guddfan yma. Dwi ddim yn gwneud synwyr am ffyliad. Mae'r addewid yma o'r eiliad i ni'n dod a droed y groes. Dyma'r addewid. Dwi'n dweud fydd yn cadw trealon i ffwrdd, ond be mae'n dweud yw fydd yn rhoi nerth i ni wynebu trealon, a fydd yn rhoi nerth i ni groesi'r afon i dragwyddoldeb, a fyddwn ni'n gwybod fod pob peth yn cydweithio ar ein lles, a bod ni'n eiddo i'r arglwydd ac bod ni'n mynd i fynd i dragwyddoldeb a treulio tragwyddoldeb yn ei gwmnïedd. Dyna'r addewid, dyna'r guddfan, dyna'r loches, mae'n amgylchynu ni, mae well na wal, achos mae'r wal yma o'n hamgylch ni oll, mae fel tŷ o'n cwmpas ni, a does dim byd yn gallu dod ar ein traws ni. Dyna'r lloches, mae mor ddiogel, ac mae'r byd yn chwerthin, ond fyddan nhw ddim yn chwerthin. Ac ein gweddi ni yw fyddan nhw'n dod i weld hynny cyn bod yr i hwyr. Mae'n rhoi caniadau newydd yn yr enaid. Mae'n rhoi caniadau o ddiolch yn yr enaid. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil, am yr arglwydd Iesu Grist. Dyna yw'r lloches. Adnod 1 a 2 o'r Salm. Gwyn ei fyd y neb y maddeuwyd ei drosedd, ac y cuddiwyd ei bechod. Gwyn ei fyd y di ni chyfrif yr arglwydd iddo anwiredd, ac ni byddo dichell yn ei ysbryd. Gwyn eich byd. Does dim gwell nag oes. Does dim lle mwy diogel. Ond nid oes cymaint gan y pechadur sydd wedi dod at y lloches yma yr arglwydd Iesu Grist i ddiolch amdano. Ond nid oes cymaint ganom i ganu amdano. Am gan sydd yn dechrau wrth droed y groes, ond sydd yn para hi tragwyddoldeb. Mae'r gan, yr eiliad honno, nawr wrth gwrs, ni'n gwybod dechreuwyd y gwaith yn cyn i'r byd cael ei greu, ac mae'r rhagluniaethau yn arwain ni. Ond o ran ein profiad ni, y profiad o ddod a droed y groes, ac mae'r gan yn dechrau pryd ni. A fyddwn ni dal i'w chanyddu trwy taith bywyd i dragwyddoldeb. Dim syndod yr emyn yma o fy Iesu bendigedig. Unig gwmni fe enaid gwan. Ym mhob adfyd a thrallodion. Dal fy ysbryd llesgyr lan. A thram teflir yma ac acw ar anwadal donau'r byd. Cymorth rho i ddal fy ngafael. Yno ti sy'r un o hyd. Ti ydwyd loches i fi. Cedwi fi rhag ein. Amgylchynu fi a chaniadau ymwared. Gadewch ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, a'r ffaith ei fod yn awr yn eiriol trosom. Ac o Dduw, i ni'n gweddio, bydde di'n arwain yn neidiau hyd yn oed nawr yn ystod yr oedfa hon, at droed y groes, at y guddfan, at y lloches, at y man lle mae yna ddiogelwch tragwyddol, te'r bendithio arwain nawr, i ni gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.